السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Adinu na sadi tirinkandano cukuɲini. A do xannen ga kiɲe sire su. Silami ɲagana kamanga daxa kammo, anta daxa kammo wa kuɲini. O xaramoxonu duran xerexiren tu kuɲindenŋa, wa do ɲandanŋa do murne. Xaramoxonu tuwaxunu ku yella lagana barkeri menu dangana di a do silamaxun do silaminu. Xirindana xalasin to benu ga xirindi dina dangani ganni a do lenki, wa murna lama illa lagano kayi kamanunŋa. Soro benu go tirinkana, a do soro benu go darsugunu sanqini, wa murna lama ti honnan ciraxundi kallankaxunŋa. Yella lagano di kamanu lagaron ciro, no di kamanun taxu dingira ɲa Firdawsi lalay. Yella lagano di kamanun diga lagaren ŋa ɲa la ilaha illallah. O kamanu, o soxodun di kamanun coxodu, o remun di kamanun lemu, yella lagani ɲa Allan kannanun do tuwanun dangani mankoy. Ken dangi a lono darsun joppo na mura lamaxa. Kundana do tirinkandano, yella lagana barki do digamu kudo su kamanten dangani. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة وأدى الأمانة، وجاهد في الله حق الجهاد حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. O ma hanna o ga tafsiri, awa, muqaddimandi, tafsiri ŋare kane. O da tafsiri gumu la dangani hubei, Qur'ana tafsiri, soro benu ga ra kitabun dabaradi. A banga be o diga Qur'ana tafsirin joppana, yo wa warin kane go dabarni, na Qur'ana awa xibaru yugonu yaxen bugandi kundini wala wala ndangani. Yo, o ga ina muqaddima be, o ga ra muqaddima ke be, o ga kama sasa. Sere be ga na mullanda tu, o do hankan kini kan kitabe. Kitabe ŋanu ŋani Ibn Atiya, Qur'anan tafsiri. Ibn Atiya a da Qur'ana tafsiri, tafsiri ke toxo ɲani ti Al-Muharrarul Wajiz. Ken kitabe muhaqqiqu, sere be ga ra kitabe ke tahqiqu, na juronda kunkun bombo medi. A ken da muqaddima yogori ti kitabe ke awa kane. Yo ke muqaddima sere be ga munda no digamu ku ŋa ra Alla ken payini. Bon, Alla wa tafsiri Jariri Tabari. Alla wa diga na ga kitabe ke hay. Ba mo digamu ku gonu ɲini no ŋa. Lenku ga gili noxu be ken da nanti. O da ŋari taxura dangin toku, Qur'ana tafsirin tuwaxun bakka mani minna. O nda Qur'ana tafsirin bugandini minna. Qur'ana tafsiri killu mani mena no ŋani. Sebanun du koni ɲi ga tuyi tu Qur'ana tafsirin ŋa. Mandarsan, awa, mandarsan tafsiri, mandarsan kanu benu ga i no ŋani, i kun tuyinten ga ɲi siri, awa, Qur'ana tafsirinden xanne maxa sebanun kiyendi. Kun mandarsanu, sebanun du konu siginte ɲa ti ya, o da kun ŋari. Lenko ga gili noxu be ken ɲa, tuwanu ga da me soxi, nanti, هل فسر النبي صلى الله عليه وسلم القرآن كله أم لا؟ Tuwanu nda me soxi ti, yala fare sallallahu alaihi wasallam, Qur'ana mumban kahumante, yala da sure haccari ba, mama Qur'ana wure cu haccari sebanu dangane? Seba, tuwanu nda me soxi kedi. Tuwanu yogoni ga nanti fare sallallahu alaihi wasallam, Qur'ana kuru karancu, na wutu gella alifunga nan diga mara ma ayawunga, a da suwa haccari sebanu dangane. Iti, idi dalunya talla ti nanti, وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. Iti, awa, Allah, a ti faren dangani da Qur'ana yankanda kamma. Kudo, a na bangandi soron dangani, kebe Allah ga da yankandi katiya kudo i na taxasi na haqile kita. Keni dalilu ɲugoni. I dalilu ɲugoni a ti, ladandi kitabe nta a waxini katta jamai, ken jama ga ken kitabe xarana, i ga nta tirindinde ɲana awa nanti, kitabe ke a wure ni maniya. An ga na lettre xisere, a ga na ga nta lettre ke wure tu, a na mani ɲana. A wutu na kiɲa sere, sere be raga lettre ke xarana na wure kadangani. Yo, i di dalu ɲa kudi menunga. Nanti fare sallallahu alaihi wasallam, seibanu Qur'ana kuru kara, nukusu hajunga bangandindenga, a da su bangandi seibanu dangani. Yo, yeran killun toxo yere de, yere wo na hana katta kane nanti, seibanu fare sallallahu alaihi wasallam, Qur'ana nukusu hajunga bangandindenga. Nukusu, seibana muxuntengiya, i hajunga yan bangi dangani farenda kencu bangandi. To anu ga nanta i fare sallallahu alaihi wasallam, ama Qur'ana su haccari seibanu dangani. O Qur'ana su haccari seibanu dangani. Yo, i di dalilu ɲa hadise be yi, hadise ke lampunte ɲani. Ken ni kananga nanti, ay Ummuna Aishatu ti faren ma awa, Qur'ana ama awa, a da buccini na haccaradi, a ga da hube haccaradi, anta awa doro muɲirga en bakka. Ke hadise kundunga ma sanki, ngara nuqube kona marja'u kibe kana tahqiqu al-muhaqqiqu, a ga da muqaddima be dabari, awa, Ibn Atiya ya tafsiri ke dangani. Yonga ma sanki, a da konununga nanti ke hadise kundu sahantete. Sasanu ke, i ga da men sori wonu ti nanti fare sallallahu alaihi wasallam, a da Qur'ana su hajari. Wonu ta ma su hajari. Xaranga ni digamu ko, an ga ni gogoti siri, an ga li nan cogomin, me sori be ga na ko, i wa i na me sori digamen koni moxo ɲa den. Ken palle digamu ko, o ra i kappa me moxo i godi. Ko n ga da kanda tana ke mo nanti, soro benu ga ta da Qur'ana tu hacari ti, seibanu Qur'ana noxosu i hajunga bangandindenga i ga nta wuretu, yo, farenda iren bangandi. Bon, Ibn Abbas a ti Qur'ana nda Qur'ana ngari. Qur'ana tafsirin nu moxo naxati. Qur'ana wure yugo anu ngani, Qur'ana ayo yugo anu ngani, ku be su wa na ku ŋuretu. Sere su ga Araben xannen xarana, nga Araben tu, be su wa na ku ŋuretu, lojuru nta sere maxa sere nanti ken nta ku ŋuretu. Bon, ku ŋure ga na, ken ga na koni ta wuretu inte ɲen. Bon, Qur'ana ayo yugonu ngani Arabi lemmu, soro benu ga na Arabu ɲimi, me a ga yanqa soro benu xannen di. A ga na koni kunda ngani ta, awa batti bane ke di, sigira bane nga direct nga wa wuretu. Bon, Qur'ana ayo yugonu ngani kun Arabu, ara nanti na Arabi lemme nga bane nta ken ɲaxen bugandini. Fo kan na ɲi tuwana ɲe. Bon, kunga nungani. Bon, Qur'ana nta ayo yugonu wadi, ho ho nta kunguretu a ga ma ɲa Allah. Masala duna gilli kan kota. Masala Allah ga ti kitten ɲa, Allah kitten da kan moxo di. A ga ti awa Yesu ŋi Alla Yesu nda kamo kundi me. Arjanna nemanu be ŋono, nemanu ku haqiqa ɲimme me na kamo de. Kundi menu. Bo sasanu ke, kubanu ti a da su hajjad, kubanu tama ti ma a ma su hajjad. I digamu ku wa me ŋalli kan moxo de. Wa me ŋalli nanti, soro benu ga riga nanti a da su hajjadi, i ti, fare seybanu aya su ga Qur'ana di. I ga nta wure tu hitajinten ga bangandinden ŋa, fare nda ken cu bangandi. Bon, aray seybanun xa ɲi Arabu benu, Qur'ana ga yanqi kun xannen di. An ga aya gabe gabe ɲini no ŋa ni hajun tayi, sere na ke ŋure ki dangani. Bo ku fare sallallahu alaihi wasallam anti du tampini nanti wa ke ŋure konni dangani. Nuxunu benu i hajun ga yi, i ra ga nta kuntunu ti Arabaxu ke bane. A do nuxunu benu ga na ɲaxami maxa, i ga ri na ŋari na li kun koya na kun walawali dangani. Bon, o ga na diga do ku kamanu ke ale hale kono, a tini faren da Qur'ana su walawali dangani. Bawni a ga ma nuxunu benu wure koni dangani, i ɲi kuntu ti Arabaxu ɲa yi, ke ɲa ndu ga a ga ma kun wure koni dangani. Bawo ken di Qur'ana wure mumancu xuri kun dangani, a su hacari dangani. Bon, soro benu ga daga nanti a ma su hacari, i kun muru on pa ɲaana mani a safe, ayo benu seybanun ga ɲi kun wure tu ti Arabaxun ŋa, a ma hitajina kun pacara, a ra ximma katu kun ŋa. Nuxunu benu awa i ga nta ken tunu ti Arabaxun, i hajun ga yi kun na walawali dangani masala. Hi muxunto benu ga koni. Masala do Alla ga ti xa ra sallen cigindi. Sallen cigi kan moxo de. Xa ra jakkan bugandi. Jakkan bugandi kan moxo de. Est-ce que a bogunu a bakka na buren cu a di ba? Nan paxu mani me ga na maxa jakkan na bugadi. Ɲogon paxu mani me ga na maxa jakkan na bugadi. Kunta Qur'ana di fare ɲana ku wala wala do. Bo ku di menu. Digamu ku kappi me kunda nanti, o ga na diga nanti faren da ayo kusu wala wala seybanun dangani, digame ke a sahana, bawni seybanu hoho ga ɲi no ŋani hajun ga yi ken wuren wala wali dangani na bangani na da ken cu bangani. Bo ken di hube a ga ma hubenu yimmenu ga ken tu ti Arabaxun ŋa, bo na yanqi kun xanne ɲa di. Soninkalle ma hitaji nanti soninkan digamen cu an na su, na diga taxu nanti ga na tan, sere ga na tan dan ku jide a wure ni ke ay, sere ga na tillo ɲigi a wure ni ke ay. Non. Diga ŋure manganar nuxu be ani, a ga nta ken to an na ken ŋure wala wala dangani. Xari a ken xanne ɲani, a ken ma hitaji nanti na diga taxu nanti digame su an na ta wure ni ke ay. A tini peut-être ho wan paxiren ŋa. Bo Qur'ana, seybanun pajun ga ɲi nuxunu benu wala wala ne faren da kun wala wala. Ken di o wa a sahano nan ta da Qur'ana su hacari dangani. Soro benu ga na ta ma su hacari, i muru ho ŋa na ɲa nanti, seybanun ga ɲi kebe tu ti Arabaxun ŋa, a do ayo benu be su ga kun tunu, i ga na koni ta sere, an ga Araben xanni muku an ga wure tunu. A ma kun wala wala bawni hajun ta kun bangandinden ŋa. Bo digamu ku a me ŋalli ke moxo di. O gi ke maxa, a ha keni, a wana. A hillandi, tuwanun ti, o mo da tawra nan to da kono tu Qur'ana, tafsir ni a wani taxandira nu hillay. التفسير بالمأثور وبالرأي. Na Qur'ana tafsiri ti awa, o ga ra wure be raga raga bakeme. O ga ra wure be raga faren ŋa na raga seybanun ŋa. Raga tabinono. A do na hacar ti haqiren ŋa. Bon, tuwanun ti, إن التفسير المأثور، no, إن التفسير المأثور عن الصحابة له حكم المرفوع إذا كان مما يرجع إلى أسباب النزول وما ليس للصحابي فيه رأي. Sasanu ke, o tu Qur'ana tafsiri moxonu hilla, taxandu hilla. Na tafsiri ti, wure be o ga ra raga raga bakka me na raga faren ŋa, ma na raga sebanun ŋa. Ma na raga sebanun xaralimo tabinanu. A do an na hacar ti awa an paxarlan xalle. Xari o tu kudo an na Qur'ana tafsir ti an paxarlan xalle ŋa, shartinu ɲana da bate. A shartinu ku yogonu na, Tafsiri be ga na rage faren ŋa sallallahu alaihi wasallam. A ga na saha nanti faren da ayan pacari ke yi, ma Qur'ana yimme da a wa ayan pacari ke yi, an ta tellanda ŋa nan na ken toxono ŋa ni tangari ga na hadise, a wa Qur'ana hacari ti an paxarlan xallen. Masala faren ga ti nanti, وللذين استجابوا لربهم الحسنى, aya limo. حسنى وزيادة. Bo husna ke, ziyada ke, a da ken pacari Alla na Alla yeson payi. Yere ŋa an ta tella nan diga hacari ti a wa wure tane. Ça fait, Qur'ana, a tafsiri ŋa na ro Qur'ana di, ma ga na rage baka faren ŋa. An ta telle aya be faren ŋa da wure bangando da ŋa nanti Alla muru honni ke yi, an na ken toxono ŋa di tanga di ga na wure tana garsa wure. Ta tella na ga. Bo sasanu ke, yala sey banun xawo, i xa ga na Qur'ana ayan pacari ke be yi. Yala a telle, an na ken coxi ba na hacari ti a wa arabin xanne limoxo ŋa ba. To, a do n da me soxi. Digamen po maxa yere ke nanti, إن التفسير المأثور عن الصحابة له حكم المرفوع إذا كان مما يرجع إلى أسباب النزول وما ليس للصحابي فيه رأي. Tuwanun ti seyba ŋa na ayan pacari. Ti mana be ta taxandin taxandanu hille. Taxandire wano ŋa na an ta tellanda ŋa na an da ken coxi tanga di ga na a wa a hacari mana tane. I ti gella ga na yi seyba, a ga na aya ŋure hacari. Ti a wa mana be yi, mana ke ga na yi, o ga a wa faren hadisen kite ɲa kinnai. Masala nanti aya ɲan xa sababu ni ke yi. Ma da aya ŋure hacari wa hube, sirra gantaw a wa gorin katinai ti haqiren ŋa. Masala nanti, sere be ga na ke golle dabari, a muson ni ke yi. Ma ɲangan xatan ni ke yi. Ma himuxun ton xibaru hube, sirra ganta lege na i ti haqiren ŋa, a ga ma ɲa ti wahayun kille ɲa. I ti gelli seyba ŋa na aya ŋure hacari ti kudi menu ɲa yi. Ti an ta tellanda ŋa ni, an na ke soxi. Ken di fare, Qur'ana aya ŋure ga na hacari ti Qur'ana aya ŋa. Ma daga hacari ti faren hadise ŋa. Ma seyba ga na hacari ti wure be. Wure be faren hadisen kiten ga kinnai. A kiten kinnai moxonu kan moxo di. A ga na da hacari ti wure a wure be. Hadamar mulla ga nta gorin katinai ti haqiren bane a ga ma ɲa ti wahayun kille ɲa yi. Yerninen ŋa nta tellan ni soxi. أما أن يكون للرأي فيه مجال فهو موقوف عليه ما دام لم يسنده إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. وما حكم عليه بأنه من قبيل المرفوع لا يجوز رده اتفاقا، بل يأخذه المفسر ولا يعدل عنه إلى غيره. وما حكم عليه بالوقف اختلف العلماء فيه. Sasanu ke o ti, a ga na ayan pacar tu hube. Hube, fare hadisen kiten ga dangani. Yo, ti yerninen ŋa an ta telle an na soxi. Ta telle an na ken toxono ŋa ni, nan diga aya ke wure hacar tu hotane. Xari, gella ga na hacar ti hoy hube, Hadamaren mun paxire laga gornin katini tay. Masala, a da arabin xanne ɲa jate laga na a hajar ti arabin xanne. A yan palle da kane a do arabun ga a tunu ti kebe. A wure hamunu tube ti ke kundu. Gella gana ga mati nanti da mugu fare ɲa, sallallahu alaihi wasallam. Gana ya ke wure kuna a mati fare ɲa nda a wure kidangani kundu. A ga da wure koni kebe xa yi tuwanu lawa gorin katina i ti haqirenŋa. Masala ti araben xanne moxonŋa ma nahwun do sarfunun do balaxanu, surmadunu ŋa na timma maxa Alla ga hamunu ti kunŋa. Ke kundu tuwanu nda me soxi ke di. Yugonu titi, Seyba ŋa na ayan pacari, anta tello na ŋari na toxonu ŋa ni bawni, i ti hara gana hacar ti du doxotoyindi haqiralan xalle ɲa yi. I ku, bawni Qur'ana ga yanqi kuɲa tanun kamma, nda ɲanqati kuɲa xannenŋa. Qur'ana yanqa sababunu, i wa kuntu a da dingiro, i kun ŋa na hacar ti haqiralan xallenŋa, i ya do sahaba nan tinta nan xoto kuyi. A me xara ɲaŋini xade, a na ɲa da mugu farenŋa, hara ga ma koni nanti faren da koni. Ti ku sababunu, tuwanu yugondi ga ti ku sababunu sabun dangani. A ga yanqi kuɲa xannendi. A yanqi ya tanun kamma. I ya na muru hontu nan xotoyi. I ya awa ŋanniyendi, awa i dinandi, xalasendi, Allan kannendi, Allan xanne nan xotoyi. A ga na ɲa nanti kunda hacar ti haqire ɲa, i tana na hacar ti haqire ŋa, i kun xalle ke a do sahaba nan tintono nan xoto i tana. Ba me xara ɲaŋini, a na ɲa hara ga mati nda mugu farenŋa, a na ɲa da hacar ke mugu fare ɲa, ko a ga da hacar moxo. Tuwanu wunti ke sababun dangani, Seyba ŋa na aya ŋure hacar kebe, anta telle o na toxono ŋa ni. Yo, tuwanu wo diga nanti ayi, yella gana sabatu xoni nanti, a ma a mugu farenŋa, a ma ti fare ɲa nda aya ke hacar ke. A yimme nda araben xanne limoxo, a da hacar ti ke ɲa yi, ti ken birenŋa, a ga ni du doxoto ɲa na hacari, dalilu nta ɲa na du doxotana kamma, i men doxotana kamma, a telle tuwana tana dangani, an na awa a digame ke soxi. Bon, ke ni ke karan. Sasanu ke, yala Qur'ana noxondi, yala xotti wa Qur'ana noxondi, xotte be gano ŋa na araben xanne ga hitiba. Tuwanu da me soxi ke xadi. Yugo diga nanti Qur'ana, xotte sunta Qur'ana du hube ga ite araben xanne ɲa. Gelli xotte be ga na ri an ga ŋa nanti ke ni Habashan xanne ɲa yi, ma ke ni awa Farisigan ko ɲa na konno kundu. Masala xo Al-Qaswara, inna nashi'ata al-layli. Nashi'ata al-layli ke yugon titi Ibn Abbas ti Habasa, Habasan ɲa na Ethiopien nu ɲa na nashi'atan konno wuro noxo, ni ga ti nashi'ata al-layli. Bon, tuwanu da me soxi. Nan diga nanti, est-ce que Qur'ana wo xottu wa kitena noxondi ba, xottu benu ga ite araben xanne ŋa, kun ga ni wandi xanne ɲa. Yugonu ti a xa ti xottu ŋa kitana noxondi. Bon, ke ni xottu benu soron toxo ga hiti de. Xaru xottu benu ga ni toxonu ɲa yi, yo toxonu ŋa Qur'ana noxondi hubenu ga hiti araben toxonu yi. Ken gabe ŋa di. Ibrahimunu, Ishaqanu, Zakariyanu, Yaqubunu, kudimenu, Mariyamunu, ku ite arabin toxonu. Digamen ga be kamma ken ni xanne. Digama o ga de xanne, communication ga ɲaana tugu be. Digame o ga digamunu me na ga tugu be nuyi. Yala kun xotu wa kitene arabi Qur'ana di ba, arabun digame ga heti wandi xanne ɲagani. Yugonu ta kitene, yugonu tanta kitene. Soro benu ga tanta kitene. Ibn Jarir Tabari, Imamul Mufassirina bil Ma'thur, Jarir Tabari, Ibn Jarir Tabari, a ken kamunten ga kunga. I di dalilu ɲa, i ti bawna Alla ti da Qur'ana yanqandi ti arabin xan bangante labante. Arabin xan bangante labante, wandi xanne ra nta rono kendi. Bon, i ta ga na ken koni sasa. Xotu benu ga ri ni masala Ibn Abbas ga ti nanti Al-Qaswara, jarinte ɲa ni peresigankon xanne di. Nashi'ata layli, wuro leru ɲa ni awa, Habasanun xanne di. A ga na ku jaabi ni kan moxo di. I digame ke xa sahanteni. Soro benu ga ti nanti, vraiment, araben xannen duro ɲa ni wandi xannen ta di. Yo, i digame ke a mino ku yonkindi, o gi ke maxa, inshallah, a yan cahana. Yo. I ti, jaabi do be go maxa ke sasanu ke. moxonu kille. I ti a na ɲaŋi, i do Habasa gan kondo, Peresinun da me mugu kun xottu di ya. Ibn Jarir Tabari a ri ti misali yogo ndi, a ra ku misali yogo ko nanti, an ga kalimanu yogonu ŋalli. Kun kalimanu gelli lasilinŋa, xannu hilli ma sikko naxato, a xa su na, awa, a xa su da me mugu kundiya. Masalan, xo soninken do bambaran do hulle, xanne yogo na yi no ŋani, xotte yogo na yi no ŋani, o su da me mugu kenda. Masalan, an ga na ti xalisi. Peut-être an na ɲi bambaranu ŋa tini xalisi, n da ŋa ni xalisi. Hullu la tina da ŋa ni xalisi. O su na ti xalisi. A na ɲa soninkan xanne ŋa, soninkan lemu n da ŋa ni. A na ɲa bambaran xanne ŋa, bambaranu n da ŋa ni. Misali ɲa ni ke. I ti ken biren ŋa ke ni a yugo i ma. Gelli hari a ga ma ɲi su, a ga ɲi su xanne ŋa lasilindi. A na ɲa Arabun da wuti tana ɲa maxa. Nxari, i da goliɲa lemmaxu na a yelema na haraxu na ɲa Arabin xanne ŋa, miga awa Arabin nxayidanun curundina kamma. I na nuxunu bugay, i na nuxunu ka hay kudo, a di xanne ŋa digana moxo me. Ba na lagari na ɲa Arabin xanne ŋa, Arabi lemmen cu ga wuretu. Ma Arabun po gabe ga wuretu. Bo ke di, Qur'ana ga na yanqa keta. Ken ŋa ne har digame ke lasili ga da raga bakka tana ɲen xaraga, i ga da Arabaxu na ɲa a yilla na ɲi xanne ŋa. Satunu ke Qur'ana ga na yanqa ti xanne ke a ga na kiɲe kundi menu yi. Ay, a na ke ɲa koni dangani. Bawni, a ke ɲi kun xanne ŋa sasanu ke. Masala ke misale, masala xo soninkan ŋa no ga tini ti lampa. Bon, lampa, nge sikadi ke, o da ke raga bakka awa Français nu ɲa. Ma, o do Français nu da me, o su da me mugu, xote ke da, a na ɲi soninkan xanne, a na ɲi Français xanne. Ma, gella ga na ku ga da raga bakka Français nu ɲa maxa, nanti lampa. An, ken do ku haga da a haraxu no xanne n koni moxon ka hay. Ken bale Français nu ta tini lampaxu. Hari a ga na yi, i kun ga konno moxo, an ga na ti Français na ga ti lampa, an ta hamuna ŋa ro be. Parce que a kisa yugo, an da a kisa yugo, an da koni moxo ke haraxu xonne kudo, a da n ken soninkan xanne ŋa me wutu moxo me. Bon, an ga na ti lampa soninkan xanne ɲa ni. Ke ti la lampe, Français xanne ɲa ni. Bon, gella ga na ku ga da wuti ku ɲa maxa sasunu ko, o haga da yilla na koni koni moxo di a do xanne ŋa digana do me a na xusanta ɲo ku xanne ŋa. Bon, sere be ga na sene soninkan lemme dangani keta. An ti na lampan beri ŋa. Parce que a ɲa xanne ŋa. Bon, misale ga ma yu, i ti, Qur'ana Arabin xannen duru duro ɲa na di. Wandi xannen ta di. Gellu xotu benu ga na ri ga na ti nanti Habasanko ɲa na kon maxa wure ni ke yi. Peresinu maxa wure ni ke yi. A kitene ke yi di. Mana ɲa, xanne ke Arabun do Peresinun cu da me muga di. Ma ken ga he, Arabun da raga, Arabun tana ɲan xari, i da goliɲa lemmaxu ma ga lagarini na ɲa Arabin xanne ŋa. Bo Qur'ana ga na yanqa ken di keta, a ga ɲi xanne ɲa yi keta. A na ri tini ya. Bo ken taxatini, on taxatini ken nanti Qur'ana wandi xanne ŋa de. Bon, keni, ken palle, Qur'ana, fare sallallahu alaihi wasallam ti Qur'ana yanqa harfu ɲeri kamma. Harfu ni ɲeri. Ti Jibril ri a da Qur'ana a di xara, a da xari dangani xare moxo bane, i tana ho ka hay. A da ɲa moxonu hilli, moxonu sikki, moxonu naxati, moxonu karaji, ma ga kiɲene moxonu ɲeri. Umar ibn al-Khattabi kota yi, a ken do Hisham bun Hakimi, a do seyba tane da me ɲi misiden. Ke bani wasali Umar wa tirinkana. Ay na Suratul Furqan xara. Umaru ti mi ken xortan dugu ta sallen ŋa, honne ɲa sallen ku ta maxa. Parce que a ga ina Furqanu xara moxo be, a do i ke ga da xara moxo be mugu faren ŋa i nta bane. I da duru ke xannun ka huma me. A da hu katta faren ŋa sallallahu alaihi wasallam. A ti faren da ŋa ni, n da ke mugu a ga Suratul Furqan xarana xaranmoxo yogo di, an ga ma n ke xaranŋunda i kundun ŋa. Faren ta da ŋa ni, a ta doroki xannun ŋa ra. A ta da ŋa ni, a ti an ga ɲa xarana moxo be a xara kundun ŋa, a da xara. Faren ti a yanqa kundu. A ti Umaru da ŋa ni an xa na xara. Umaru da xara, a ta da ŋa ni a ta yanqa kundu. Bon, Qur'ana a yanqa harfu ɲeri kamma. Ke harfu ɲeri a yanqa kamma, tuwanu da me soxi ke hacarendi. Yo, n kori katanun ŋa dehundi de maxa. Yugondi ga nanti, a wurani, harfu ɲeri, an ga kalima yugo ɲini, kalima nu kuren banan xari kono moxonu ŋa bakame. Comme ŋa na ti ta'ala, halumma, i'ti, aqbili. Nanti kudi menu ɲani. Wondi ga nanti ayi, Qur'ana ga ti harfu ɲera woti nanti xotti bani su ga di. Xotti ke konu moxonu ɲeri wayi ayi, Arabu xabila xoro ɲeri yani. Safi xo Soninkan xanne ŋa ɲini, Karta do Jahunu Soninkan xanne nuxunuyi, haro su ga ni Soninko ɲayi, nuxunuyi wa bakka me wure, ewa, digamen koni moxondi, ma toxon koni moxondi. Xaɲagan xa do Jahunu kun ŋa kundun. Bo ti Arabun xa na kundun ɲa. Safe, Qur'ana ŋa ɲini Qur'ana di, Arabu ku isu Arabu ku ho xoro piripirinu benu ga ɲi awa Makka di honkaro kuyi, wandi xanne ŋa mari maxi xannen di, i su digamu li Qur'ana di. Masala soro benu ga na soro xanne soro ga ti awa, barama nda ŋa ni barama. Soro benu ga ti ga na samara. An na ɲi Qur'ana misali ga ma kuncu na koni Qur'ana, na koni barama ŋa nduxu, na koni samara ŋa nduxu. Kudo, be su ni xallen kita di, be su ga na xara, Alla ga da a nanti Arabun da ŋa ni awa hay ke na Arabin xallaba nte ɲini xari tambe ya xarantar nti har sura bane. Be su ni dunya noxon di an na ri sigayi, na gogoti na halle da kane katu nan konto. Plekutu. Na ti vraiment tongu tongu. Ke gari moxon be hadamaren be dan tarni tay. Yogonu ti amana ni ke i da manun tananun koni. Bo keni ke digame dohondina maxa. Bo Qur'ana Alla ga da komon kaɲaŋundindu Qur'ana yi. Kaɲaŋundinde ke, i da me so a ga da Alla da komon kaɲandindu Qur'ana kama, kuma Alla ga da nanti Arabu da no Qur'ana hay, Arabin xannen po labanten na hay menu xannen ɲa. Xari ti soro 10. Ma xari ti sora bane, xari ti Qur'ana menga, xari ti hari aya bane a xarantay. Arabun di danke, balaga di danke, Arabin xallabante, an xi kun xanne ɲani. An na ti Soninka lemi dangani n pay digamu konno, an na liti me Soninka xanne nda lantay. Vraiment ni, an ga ke konno kaho be di, i do kaho suma ɲaxami me di. Hullunti karanga, bambaranti karanga, suraxenti kara, i kunta hoho tu menu Soninko ay. Bo Arabu, Qur'ane yanqi ku ɲa xannen. Alla nanti hay xari ta me ŋa xarantarni ta me ni kaɲa. Digan canten ga dum nanti ke kaɲaŋu ne de kundu. Qur'ana xoten keri moxo. Alla ga da Qur'ana xotu ku soni moy, soni mey moxon be i xanan, i xaɲan kacende a di wure. Digamen na do ke ɲa batte. Digamen ta do nanti awa fil ahdil qadimi a do kunda bokun. Wora nanti ti Arabu la ɲirin ta me den xari, Alla di koppa bakka ya, a ga di kaɲaŋundindi, a da i ŋa nin koppa bakka i sere sunta aramuru nanti warni to Qur'ana me. Ke sante ti tongu ta ke. Bo ga digan cahanten ŋa. Nanti Qur'ana. Alla ga da Arabun kaɲa nanti rantar nta me. Qur'ana xotu ku menu soni moxo. Kadi soni me moxon be. Ni yiri tiri ti moxo be. I di wure. Na Arabun kaɲa hay ke na mi i koppa bakka i de. Arabi su ga na diga taxu na miri digame ke ga koni nanti i ke na Qur'ana hayi nda lita me a ga na taxu nda gogoti. Alla ga da kalima diga xote be ro yere. N ga na ke bugu yere, n ga na kammun do ŋuɲen katu, lantarni xote sura battendi, hube ga hasonayi ma, hube ga xame. I su da halle, sere su ga na hoyindi, i Qur'ana, i ga na gira xanne maxa, ga na taxasadi. A na ti tonŋu tonŋu, vraiment, ke ta hadamarenme digame. I xallan xoto yugonu xire ti ke ŋa nanti vraiment i ga ra Qur'ana terinka, yugonu silamaxu yinme. Nanti yugonu ti lokortendanon kamma. Ni suge ɲimme ni suganan xoreɲe. Qur'ana xa ga soni soni moxo be di, a ga riri moxo be di, hadamarenme ra ntarni ti ke. Bon, ke yani digancante. Harsa muqaddima nu ŋa nu ŋa ni. Bon, sere a ga na linŋa nda ŋa na nda yuruwaye ɲa. Tafsiri Tabari, Alla sagene kata muqaddima ke. Ma n paxa da kitabe ke be koni, Tafsir Ibn Atiyya, Alla wa sagene kata xayi, muhaqqiqu nga da muqaddima beriti, a da digan kallanŋu taga bu konu no ŋa ni, o ku ga jalli ho gabe. Tafsirul Qurtubi, muqaddima ŋa na non payi, Tafsir Ibn Kasiri, kusu kawmante, Qur'ana a fasanŋuntaxu. Tafsiri, na Qur'ana tuwaxu mundu, a do na wure, awa hacari, fasanŋuntaxu be ga yi, a do soro benu ga na tuwa Qur'ana tafsir ni, ga na tafsir ti yonki lunŋundi, awa i haqarlan xallen bana yi, ya gan xata be do balaw be gi kamanun xakkani. Bon, Alla diga na kuncu hayi, an da na hakita. Yo, o wa sikira Alla ga na dunge kita, o ga na tatana. O na Qur'ana Fatiha, o na jope basmala ŋa, al-isti'aza ŋa, tafsir al-isti'aza, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yo, Alla ga na dunge, inshallah, o na, awa, ken jopa, o na tafsirin jopa, o none. Sere be ga munda na yuruwaye ɲa harsa. Muqaddima ndi, an na sage kata tafsiri Ibn Jarir Tabari, a muqaddima. Man na sage kata Al-Muharrar Al-Wajiz, tafsir Ibn Atiyya, an na diga muhaqqiqu nga da muqaddima beriti, masha Allah. A sire ni siri, an na non payi. Man na sage kata Qurtubi, awa ga da muqaddima beriti, ma Ibn Kathir nu, yo, Alla ga na dunge, an na jida nga ben kita, an na naha nga ben kita. O na mural ma Qur'ana, yella Alla ga no tundu Qur'ana tafsir ŋa, no awa o hamundo dina ŋa. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وبارك لنا فيما علمتنا وبارك للإسلام والمسلمين فيما علمتنا برحمتك يا أرحم الراحمين.